Muy bien. Ea wie vondoag aun Bootschoft aungonen, jankat mie bäden. Voda em Himmel, wie danken die, daut du met ons best. Wie danken die sea, daut du hast ons Räajen jeschekjt. Wie danken die fa soo goot aus du best to ons, wan wie daut uk nich vedeent han. Wie han jelieet, wie wellen die loten Gott sennen. Un wie wellen bloos Menschen sennen, waut du die lowen un veharlichen, fa wäa du best un waut du deist. Halp mie, de Wieed to kjrieen, waut ekj saul räden, daut et to vestonen es, un daut du kaust veharlicht woaren un daut wie woaren jesäajent woaren. En Jesus sienen Nomen. Amen. Okay, soo wie wellen wada een bät wieda gonen met de Froagen von ut däm Katechismus. Un vondoag ha wie vea Froagen, een poa Stekj, waut doa metlikjen, waut wie väajen Sindach ons betracht hauden, wäa es Gott? Un dan oba een poa Froagen es, wan wie sent wada jebuaren, woo sell wie läwen? Un soo, wie wellen ons de ieeschte Froag vondoag froagen, waut es de Niejeburt? Un to daut well wie ons no Johanes dreien, Johanes Kapitel 3. Daut es de Jeschicht, wua Nikodemus kjemt de Nacht no Jesus un dan sajcht hee: "Wie weeten, daut du von Gott best, wäajen wan nich, soon Mensch kaun nich daut doonen, waut du deist, wan hee nich von Gott jeschekjt es." Un dan sajcht Jesus doa to dän en Varsch 3, Johanes Kapitel 3, Varsch 3, sajcht hee, Jesus säd to am: "Ekj saj die de Woarheit. Wäa nich noch eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen." Soo Jesus, dee bestäticht daut doa to Nikodemus, dee sajcht: "Wan du nich von nieem jebuaren best, dan es daut onmäajlich, daut du kaust em Himmelrikj nenkomen." Wäajen hee sajcht doa, du woascht Gott sien Rikj nich seenen. Soo de Froag es dan, waut es de Niejeburt? Un doatoo well wie ons läsen 2. Korinta 5, Varsch 17. 2. Korinta 5, Varsch 17 sajcht: "Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch." Soo, doa es de Auntwuat gaunz kloa. Wan wie en Christus sent, wan wie eemol han jeseenen, daut doa Jesus kjeem hia opp de Ieed, dee brocht daut Opfa, wort em Grauf jelajcht un dee stunt opp vom Doot un es nom Himmel jefoaren. Un dan sajcht daut, wan wie en Christus sent, wan wie dän Gloowen aun Jesus han. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden. Wie sent nich mea aul daut Beese, waut wie verhäa wieren. Un ekj jleew, aul dee von ons, waut sent nie jebuaren, wie kjennen daut vetalen, daut wie sent nich mea de Menschen, waut wie wieren. Wie han dise Erlebnis jehaut, daut wie sent nie jebuaren. Doa es waut aun ons passieet, daut es nich mea soo aus daut verhäa wia. Titus 3, Varsch 5. Well wie ons daut doa soo läsen. Titus Kapitel 3, Varsch 5 sajcht: "Daut wie nich, daut wie Jerajchtichkjeit Woakjen opptowiesen hauden, daut wia ut sien ieejnet Metlieden. Wie worden doaderch nie jebuaren, daut hee ons wosch un derch dän Jeist nieet Läwen jeef." Varsch 6 sajcht: "Dän hee derch Jesus Christus, onsen Heilaunt, rikjlich äwa ons komen leet, daut wie, nu daut wie derch siene Jnod sent jerajchtfoadicht worden, Oawen sent, wiels wie de Hopninj opp eewjet Läwen han." Soo, daut es de, wan wie de Froag froagen, waut es de Niejeburt? De Varsch 5 sajcht doa, daut wie nich, daut wie Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen hauden. Un doa ha wie ons väajen Sindach bekjikjt, wie kjennen nuscht Goodet doonen, toom no Gott komen. Daut wie bloos derch, de Varsch sajcht daut doa, daut wia ut sien ieejnet Metlieden. Un de Varschen doa, waut ekj jeläst hab, 5, 6 un 7, daut stemt doa korrekt toop. Daut sajcht doa, wie hauden nuscht Goodet opptowiesen fa Gott. Daut wia sien Metleet. Hee wosch ons rein un jeef ons dän Heiljen Jeist, derch daut wie aun Jesus jleewen, haft ons jerajchtfoadicht un to Oawen vom Himmelrikj jemoakt. Soo ieeschtens, wie kjennen daut selfst goanich, daut wia bloos derch Gott. Dan wosch hee ons rein. Derch Jesus sien Bloot haft hee ons rein jewoschen. Un dan sajcht hee, derch dän Heiljen Jeist jeft hee ons nieet Läwen. Doa mott de Heilja Jeist waut to sajen haben. Daut kjenn wie nich ut ons selfst. Wie wellen ons äwazeicht sennen, daut de Heilja Jeist haft doa waut to sajen. Wan wie de tweede Froag bekjikjen es, waut es daut dan nu von nieem jebuaren sennen? Un doatoo woa wie ons läsen Hesekiel 36, Varsch 26. Un ekj jleich dän Varsch, wiels daut pausst soo krakjt aun ons naun. Un wie kjennen aula äwalajen daut, wan wie von nie jebuaren sent, dit waut passieet es. Hesekiel 36, Varsch 26 sajcht: Un ekj woa junt een nieet Hoat jäwen un een nieen Jeist en junt saten. Ekj woa daut steenane Hoat ut june Kjarpa rutrieten un junt een fleeschnet Hoat jäwen. Soo daut es waut passieet es aun ons Läwen, wan wie sent wada jebuaren worden. Ooda stemt daut nich? Wäa von junt, waut es wada jebuaren un trigjkjikjt, un jie kjennen seenen, jie hauden een steenanet Hoat. Doa jinkj nuscht aun to doonen. Daut wia ieescht Gott, waut junt trock. Wan de Menschen doavon räden deeden un jie doa nuscht von weeten wullen, daut bloos aufschuwen, aufschuwen, aufschuwen. Un dan sajcht Gott, daut hee woat doa een fleeschnet Hoat nensaten. Wan Gott Menschen ieescht trakjen deit, dan met eemol kaun daut aunfangen to endren. Un dan, wan wie ons läsen, 1. Petrus, Kapitel 1, Varsch 23, woa wie ons daut doa mol 1. Petrus, Kapitel 1, Varsch 23. Daut sajcht doa: Daut niee Läwen, daut jie nu han, hab jie nich von june Elren jekjräajen. Daut Läwen, daut dee junt jeewen, daut vejeit. Dit niee Läwen woat eewich bliewen, wiels daut kjemt von Christus, derch Gott sien eewich läwenjet Wuat. Soo, wie hauden ons aun de ieeschte Klauss, aun de ieeschte Bootschoft jekjikjt, daut Adam un Eva hauden jesindicht un daut brocht de Doot. Un doa weet wie, daut daut stemt. Wäajen daut sajcht hia soo, daut Läwen, daut june Elren junt jejäft han, daut vejeit. Daut hia opp Ieed blift nich. Daut woat vegonen. Dan sajcht hee, daut Läwen, dit niee Läwen woat eewich bliewen. Daut es de Jewissheit, waut wie han, wan wie sent wada jebuaren worden, daut es eewjet Läwen fa ons. Dit Läwen hia vejeit. Oba dan sajcht hee, derch Jesus Christus weet wie daut, daut wie woaren eewich läwen. Daut sajcht doa soo, derch Gott sien eewich läwenjet Wuat. En Johanes 1, Varsch 1 un 2 un 3 sajcht hee, aus aules aunfunk, wia daut Wuat, daut wia Jesus. Un dee wia bie Gott. Un aules, waut Gott wia, wia daut Wuat. Un dan hia soo sajcht hee, derch Gott sien eewich läwenjet Wuat. Von Aunfank aun wia Jesus, un dee kjeem hia fa ons to stoawen. Un daut es de Jewissheit, daut wie han daut eewje Läwen. Wie wellen nich mea twiewlen, un ha wie daut ea nich. De dredde Froag, waut wie ons vondoag wellen froagen, es: Waut es de Heiljunk? Un dit es eene empfintliche Froag fa Dietsche. Ekj meen, wan du irjentwäm frajchst, best heilich? Daut es nich fein. Daut es fein, oba en däa Uagen es et nich fein. Un mie es daut passieet, ooda ekj mie haud bekjieet, dan fruagen dee mie: "Oh, nu best du uk aul soon Heilja?" Un daut deed dan. Wäajen, ekj wist dan noch nich, daut ekj met Fräd Jewessen kunn sajen: "Jo, ekj sie." Nich derch mie, oba derch Jesus. Soo, woa wie ons mol bekjikjen, waut es de Heiljunk? Woa wie ons mol 2. Korinta, Kapitel 7, Varsch 1 läsen. 2. Korinta Kapitel 7, Varsch 1 sajcht: Leewe Frind, wan ons dit aula vesproaken es, waut es ons nu vesproaken? Daut eewje Läwen, waut wie jrod hauden ons jeläst en Petrus. Dan well wie ons nu von aules reinjen, waut Kjarpa un Jeist besudelt, un en Gottesforcht heilich läwen. Soo, wan wie de Froag froagen, waut es de Heiljunk? Daut sajcht ons hia gaunz kloa. Wie wellen ons rein hoolen von waut ons Kjarpa un ons Jeist kaun schwiensch moaken un deit schwiensch moaken. Un doa kjemt daut vondoag aun ons Christen aun. Dee, waut wie jleewen, Jesus to bekjanen. Waut seenen de Menschen aun die? Hast du een Läwen, waut daut spieejlen deit, daut Jesus es en dien Läwen jekomen un dee deit en dien Läwen rejieren? Du jefst die nich auf met Hierarchie un Oneenichkjeit un waut emma du kaust oppnämen. Daut sajcht de Bibel, daut es de Heiljunk. Wie gonen nich mea en daut schwiensche Läwen met, wua wie sent rutjekomen von. 1. Tessalonicha 4, Varsch 3. Daut sajcht doa: Gott sien Wellen es dit, daut jie heilich läwen, daut jie junt von aule Hurarie frie hoolen. Ekj hab Hesekiel derchjeläst de latste Moonat. Un Hesekiel sajcht to daut Volkj Israel: Weet jie waut? Gott sajcht to junt, daut wan jie mie veloten un no Jetta gonen, daut es krakjt soo aus een Frumensch, waut äaren Maun velat un jeit sikj met aundre Mana romschwienen. Un daut sajcht Hesekiel to daut Volkj Israel, un Hesekiel sajcht to Gott: Ekj well nich daut gonen sajen, oba Gott sajcht to dän: Ekj hab die jewält, daut du daut sust gonen sajen. Un daut es een iernastet Wuat. Waut doo wie aus Christen? Wan dis Varsch sajcht, Gott sien Wellen es, daut jie heilich läwen. Un dan fuaz doa hinjaraun sajcht hee, daut jie junt von aule Hurarie frie hoolen. Jie sellen nich doa bennen sennen, wan jie junt aun Jesus bekjanen. Jie kjennen nich met Sind vewekjelt sennen, wan jie jleewen, daut jie sent nie jebuaren. Dan saul daut to seenen sennen, jie hoolen junt wajch von daut. Un wan wie denkjen aun daut Gott to de Israeliten säd: Jie sent wajchjegonen von mie. Jie han aundre Jetta jedeent, daut es krakjt soo schlemm aus wan eene Fru dän Maun velat un sest wua han jeit. Un dan de Froag aun ons vondoag es: Waut sent Dinja, waut wie soo väl hecha hoolen aus Gott? Sent doa Dinja aun ons Läwen, waut wie väl mea Dinja, waut wie hecha hoolen aus wie Gott doonen? Na, mau eemol, dan schauft daut bloos nich, dan, ah, doa es noch Gott, woa wie dän nich noch froagen? Kjemt jie met, waut ekj meen? Sent wie nich soone Menschen? Woa wie ons frie hoolen von de Sind von dise Welt. Un daut meent, daut wie läwen een heiljet Läwen, waut Gott daut sajcht, waut wie sellen doonen. Ons frie hoolen von de Sind, waut ons kaun eewjen Doot brinjen. Hebräa 12, Varsch 14. Daut sajcht: Doot aules, waut jie kjennen, met aule Menschen en Fräd to läwen, un sträft no de Heiljunk, wuaroan kjeena dän Harn seenen woat. Soo, daut sajcht doa soo, doot aules, waut jie kjennen, met Menschen Fräd to läwen. Doo wie daut? Un sträft no de Heiljunk. Wie sellen sträwen, heilich to läwen. Wäajen daut sajcht doa, doaroan woat kjeena dän Harn seenen. Wan jie Striet un Zank aunrechten tweschen Menschen. Wan wie bloos han un häa, hey, weetst waut dee säd, dee säd soo dit, un hey, weetst waut jana säd, dee säd soo dit, un daut jeft doa Striet tweschen Menschen, dan sajcht et hia, dan woa jie dän Harn nich seenen. Jie motten, wie motten heilich läwen un ons von de Sind wajchhoolen, waut ons kaun en eewje Vedaumnis brinjen. De latste Froag, waut wie ons wellen froagen, es: Woone Roll spält de Heilja Jeist en de Heiljunk? Un daut es, wua daut fa mie spaunent woat. Un ekj jleich daut. Un wie han en, waut aun ons, waut doa ons daut weeten lat, daut wie kjeene Radunk han. Wan wie ons Galata Kapitel 5, Varsch 16 bat 23 mol läsen. Galata Kapitel 5, Varsch 16, daut sajcht doa: Ekj saj junt soo, waundelt em Jeist, dan woa jie daut nich doonen, wuano daut Fleesch jelesten deit. Wiels daut Fleesch velangt jrod daut, waut de Jeist nich well, un de Jeist well daut, waut daut Fleesch nich well. Dee beid sent sikj emma jäajenäwa, daut jie nich doonen, waut jie doonen muchten. Wan jie junt vom Heiljen Jeist rejieren loten, haft daut Jesaz nuscht mea to sajen. Dan Varsch 19 sajcht hee doa aules, waut daut Fleesch velangt. Wan wie daut doa läsen, daut sajcht doa, waut daut Fleesch fa Woakjen haft, es kloa: Ehebruch, Hurarie, Onreinheit, onbendjet Läwen, Aufjettarie, Zaubarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, no sikj sennen, Zank, Spoolarie, Aufgonst, Mord, Supen un Fräten un soo waut mea. Ekj hab junt daut aul eemol jesajcht, oba ekj saj junt daut noch eemol: Dee, dee soo waut doonen, woaren Gott sien Rikj nich nenkomen. Un dan Varsch 22 sajcht hee doa soo: Dän Jeist siene Frucht es Leew, Fräd, Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Un ekj hieed en Stoot trigj een Maun, dee säd soo dit: Gott nant ons, wie sent Schop. En dän Oolen Testament, ieescht woo sajcht dit, daut doa woat Schop von Kosen enjedeelt. Un dan sajcht hee, wie han jieda eent von dit en ons Läwen bennen. Dan sajcht hee, woona es jrata? Daut es dän, waut du daut dollste feeden deist. Dee woat emma een bät Äwahaunt han äwa dän aundren, däm, waut du daut dollste feeden deist. Un wan daut Jesus dit sajcht, daut wie sent em Fleesch, un wie han oba uk dän Heiljen Jeist. Un wie weeten en jieda eena von ons, waut doa wada jebuaren es, daut wie han dän Heiljen Jeist, wäajen met eemol best du opp dän Wajch no ne Sind, un dan, ver du bat du best, met eemol woascht du en: Oh, weetst waut? De Heilje Jeist sajcht to mie, dit deed ekj aul, oba nu weet ekj nich mea. Un dan es de Entscheidunk fa die to träfen, go ekj doa han, ooda hool ekj mie wajch von dit? Oba daut Dinkj es, wie sent aula em Fleesch un wie han aula dän Heiljen Jeist. Un wie han ons hia jrod jeläst, waut de Woakjen von Fleesch sent. Un wie han ons uk jeläst, waut de Woakjen von Jeist sent. Un ekj wudd junt toroden, daut junt dise Varschen doa mol jescheit strikjen un läst dee iere mol äwa tus un dan denkjt mol no, woon feed ekj dolla? Feed ekj mien Fleesch ooda feed ekj dän Heiljen Jeist? Waut jäw ekj dolla to äten en mien Läwen? Lot ekj Striet aulawäajen wua mank komen? Lot ekj Aufgonst aulawäajen wua mank komen? Ooda doo ekj, waut daut rät von Heiljen Jeist, daut sajcht doa en Varsch 22, daut de Frucht von Heiljen Jeist es Leew, Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Daut es ne Froag, waut wie ons wellen froagen vondoag. Wie han dän Heiljen Jeist, wan wie sent wada jebuaren. Doo wie doa waut met? Ooda waut doo wie doa met? De Entscheidunk es, du weetst, noch emma onse. Aus wie daut Fleesch dän Wellen loten, ooda aus wie dän Jeist rejieren loten. Toolatst well wie ons noch läsen Reema Kapitel 8, Varsch 13 un 14. Un daut sajcht doa: Wan jie soo läwen aus daut Fleesch velangt, mott jie stoawen. Soo, wie haben ons krakjt jesajcht, waut doo wie daut dolla feeden? Wan wie soo läwen, noch emma wellen aus daut Fleesch daut velangt, dan sajcht, dan mott jie stoawen. Un wie weeten sea goot, daut wie hia woaren stoawen, oba dit rät von dän eewjen Doot. Dan woa jie en de Vedaumnis nengonen un jie haben kjeen Aundeel aun Jesus Christus. Wan wie daut Fleesch dän Well loten. Oba dan sajcht daut doa: Oba wan jie derch dän Jeist daut Sindelje en junt doot moaken, woa jie läwen. Derch dän Jeist. Daut meent nich, daut wie daut selfst kjennen. Daut sajcht, jie haben dän Jeist un derch dän kjenn jie Fleesch wadastonen. De Woakjen von Fleesch, jietsich sennen, aules waut wie ons oppjenant haben, daut woa jie wadastonen kjennen, wäajen de Jeist woat junt halpen. Jesus säd, waut dee em Himmel fua, säd: Ekj woa junt een Jeist schekjen un dee woat junt halpen. Un dee deit. Bloos de Froag es, woo iernst näm wie daut? Jleew wie daut werkjlich, daut hee ons kaun halpen? Ooda saj wie bloos soo: Jo, ekj hab dän, un bat doa blift daut? Daut es eene Froag. Well wie ons daut froagen? Varsch 14 sajcht noch: Dee, dee von Gott sien Jeist jeleit woaren, sent Gott siene Kjinja. Wan een Mensch die opp de Gauss irjentwua traft, kaun dee met Fräd Jewessen sajen: Daut es Gott sien Kjint. Latst du die vom Heiljen Jeist leiden, daut Menschen daut seenen, daut wie sent Gott siene Kjinja? Ooda kjennen dee sajen: Jo, dee foat aun Sindach doa no de Kjoakj un dee jleeft sikj soo een feina sennen, oba aun de Wäakj fieet dee aule Menschen hinjalicht un betolt nich doa de Saul un fläacht sikj rom. Woa wie dit emol metnämen? Wie haben een Heiljen Jeist von Jesus jekjräajen, waut ons halpen deit, derch dit Läwen to gonen. Wan wie opp dän Wajch sent no de Sind, dee halpt ons denkjen, un daut weet wie rein aula. Oba woa wie ons mol froagen, waut feed wie dolla? Ons Fleesch? Ooda lot wie dän Jeist rejieren, daut dee kaun halpen ons Fleesch wadastonen? Waut woa wie doonen? Derch dit Läwen gonen. Menschen daut wiesen un halpen, no Jesus to finjen? Ooda woa wie ons bloos bekjanen, wie sent met Jesus un läwen oba soo aus ons daut jankat? Woa wie doaraun denkjen. Välmol dankscheen.